Occupantidele, collaborantidele, iapristene, avalik, armuval. Minu laul truudus vanne isamaale, vallandas mõtte hiiglastest arvamusliidrite ning kõrgesti haritud jumalike kunsti ja muusikakuulude kriitikatul. Olen nüüdseks jõudnud arusaamisele, kui tänuväärset internatsionalistliku valvekorra rolli on tulnud teil täitma. Pean lõpuks tunnistama, et teie püha üritus on kannud vilja ning mind tabas äkitseb imeline kirgastumine. Teatan teile pidulikult ning täieliku vastutustundega, et olen asunud meelemuutuse ja alandlikkuse teele. Luban nüüdsest armastada kõiki okupante, kollaborante ning täita hoole ja püüdlikkusega kõiki Brüsseli käske ja direktiive. Tõotan pidulikult kõikjal Eestis ja ka Euroopa Liidu pinnal suhelda ainult vene keeles ning oma lastele annan karmi käsu kõik mu 4 lapselast panna vene kooli. Olen valmis maha salgama oma rahvuse ja esivanema ning kui seda nõuab multikultuurne paradiis, siis ka ise enda. Päeva alustan ma nüüd Eesti hümni asemel internatsionaaliga ja raadio ning teleka keeran meie armastatud ilanaabri kanalite peale, et tammutada endasse puhast ja vankumatud tõde. Loodan, et kõik need üle minuga toimunud metamorfoosid leiavad helgeväärist ja päiliste arvamusliidrite, kõrgesti haritud kunsti ja muusikakuulude hulgas mõistmist ning ma võin loota teie armulikusele. Palun veel kord siiralt andestust oma vääritu grafomaanniku soperdi sees kõikidelt okupantidelt, kollaborantidelt ja Brüsselilt. Veel kord vabandades ja alandlikult põlvitades Euroopa Liidu ustav kodanik. Oma sõnade siiruse kinnituseks valmis mul uus kõrgkunsti väärtusega armupalve laul okupantidele ja truudusvanne Brüsselile. Ja siin ta on. Okupanti armastan neila, see teida maha, ära annan isamaa ja kogu oma maara. Rahvas, kes on Euroliidud, austab okupante, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande. Kui pole vaara, kui pole raaga, lasen püksi maha, lasen kähku, kähku, kille las siis vaarevaaga, sest rahvas, kes on Euroliit, austab okupante, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande. Kui ei aitan, peatan, vaitan, suulen kuumal kuuli, ja siis tema endal päeve lasen kuuli. Rahvas, kes on Euroliit, austab okupante, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande. Kes nende toel on võimul, Eesti rahvas perestab ja tiibladega lõimul, sest rahvas, kes ta on Euroliidu, austab olla brände, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande, nii ta annab Brüsselile oma truudusvande.
rahvas tässä tuu on, on Eesti rahvas tahmas käinud. Ohkis mängja raamet, kuule äranad siit läinud, ja nii siis tuleb veel kord jälle.